Lifikelele esiphelweni namhlanje ixesha eliqingqiweyo elizinsuku ezingama-21 lokubhaliswa kwamashishini eziphaza shops kweli. Ukusiphatha kambi kakhulu samaphoyisa ukuthi iningi lobugebengu esibhekene nalo njengamanje lwenzeka ngaphakathi ejele kulabantu esebeboshiwe. Iphondo laKwaZulu-Natal longeze inani lamapolisa kwindawo ezitshotsha ngolwaphulo-mthetho kweli phondo uqinisekisa ukhuseleko ngexesha leziyunguma. I know this win will inspire millions and millions of South Africans to believe in themselves, to push boundaries, and never forget your dreams are valid. Unozinti weBafana Bafana neMamelodi Sundowns uRonwen Williams uphumelele imbasa ezimbini kumsuyitho weCAF Awards obanjelwe eMarrakesh eMorocco phezolo. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke okanti ke ndiziphaka noPhumza Sekhumba ositolikela ngolwimi lwezandla molweni ekhaya. Ibilusuku lokugqibela namhlanje lokuba abanini beziphaza shops babhalise ivenkile zabo ukuthintela ukuba zingavalwa ngamagosa karhulumente. Okubhaliswa kweziphaza shops kuza emva kokubhubha kwabantwana abangaphaya kwama-20 kweli nokrokreleka ukuba batya ukutya kunye nezimuncumuncu ezityhefekileyo nabazithenga kweziphaza shops zasekuhlaleni. Ukanti ke kwiphondo laKwaZulu-Natal abanini bevenkile kunye namagosa karhulumente kweli phondo bebejamelene ke nemingeni eliqela neyahlukeneyo ngethuba kubhaliswa namhlanje. Nanjengoko abanini beziphaza bexhalabela umhla wokubhaliswa kweziphaza, abanye baye bavakalisa intlungu yabo ngenxa yale nkqubo besithi bafumana imiceli-mngeni. Nanjengoko namhlanje ulusuku lokugqibela lokuba abanini beziphaza babhalise amashishini yabo, omnye umnikazi wevenkile uDerek Hlophe uthi bayazama ukuthobela umthetho kodwa bajongene nemiba eliqela. Eqinisweni ngiyazama ukurejista sekuphela iminyaka emibili manje akwenzeki lutho, ngiyawafaka amaphepha ngikhonjwe la kungenzeki lutho namanje akwenzeki lutho. Ngi-applyile nami for i-license yesitolo sami. I think manje inyanga namasonto ngaphezulu bengafiki ukuthi bazoyi-check indawo yami ukuthi right-in. Ngokwe-eThekwini Municipality Business Licensing Department ithi bayi-412 osomashishini beziphaza babhalisiweyo ukusukela ngomhla we-18 kaNovemba. Nangona kunjalo olubhaliso kusafuneka luhambe ngenkqubo yokuphononongwa kwezicelo. Ukhona kumehluko zoba khona ke after le process ngoba wonke umuntu uzosebuya manje bakwi-system sibe nendlela eyodwa ukwazi ukuthi mawudila nabantu obani bakuphi and ba-operate kanjani. Ngoba enye inkinga oba nayo ukuthi kuyenze kwesinye isikhathi urely kwikomiti noma kubantu abasendaweni ethizeni bese khona abantu abasala ngephutha abagcine ukuthi banamabhizinisi abangakwazi ukusizakala egcineni. Ukanti umongameli wequmrhu elijongene nenkqubo yeziphaza uMnumzana Bheki Thwala uthi alanelanga ixesha lokubhaliswa kweziphaza nanjengoko abanini bengaxhotyiswanga ngokwaneleyo mayelana nale nkqubo. It's a reality. You can't have all the documents for the trade license in 21 days. Remember, you need to have a CIPC, you need to have a bank account, you need to have SARS, you need to have the floor plans, you need to have the certificate of acceptability. All those documents is not a document that you can get within the 21 days. Kusenjalo abanini beziphaza eRhawutini nabo bathe bafola udederhu lwemigca ngelinge lokubhalisa ivenkile zabo. Some of the places that you've been advised to visit to get certain documentations, you cannot access them that easily. Siyacela ku-President i-extension e-3 months because kufuneka into eziningi la. Abanye abanazo nemizi ama-landlords esihlangabezana ama-parents abo sebashonile, ama-title deeds abanawo. Ukanti abasomashishini basaxhaleni nanjengoko bekuthiwe ubhaliso lokugqibela luza kuvala namhlanje ngentsimbi yesi-5. Kutyalwe inani elongezelelweyo lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal kwindawo ezaziwa ngolwaphulo-mthetho njengenxalenye yezicwangciso zokugcina abantu bekhuselekile ngexesha leholide. Inkulu baphathiswa yeli phondo uMnumzana Thami Ntuli utyityimbisele umnwe abophuli-mthetho ngelithi baza kuhlangana neembila zithutha.
Nangona lehlile inani lokubulawa kwabantu KwaZulu-Natal, inkulu baphathiswa ephondo uMnumzana Thami Ntuli uthi bazoqinisekisa ukuba izikrelemnqa zivalelwa esiseleni ngoko nangoko. We are especially pleased to announce that 656 new police constables will be deployed to various police stations across the province. They will report for duty this coming Friday. Ukanti umkomishinala wamapolisa kweli phondo uMnumzana Nhlanhla Mkhwanazi uthi izikrelemnqa zihlasela abemi bephondo zibulale namapolisa xa esenza umsebenzi wawo. Ukusiphatha kambi kakhulu samaphoyisa ukuthi iningi lobugebengu esibhekene nalo njengamanje lwenzeka ngaphakathi ejele kulabantu sebebushiwe. Bathi behleli ngaphakathi ejele bekhuluma nabantu abangaphandle bebathuma ukuthi abahambe bobulala baqede ukufakaza bamacala abo noma babulale noma ubani umuntu ababona ukuthi uyimbangi kubona. Ikakhulukazi laba abadayisa ngeyobisi lezo into enjalo. Kusiphatha kambi thina ngoba asithandi ukubona umphakathi ushona la eSouth Africa. Umkomishinala ukwathi uninzi lwabantu beliphondo babulalana ngezikhali. Sise province ya KwaZulu-Natal sibona ikakhulukazi abantu abaningi bethanda ukusebenzisa izikhali. Isikhathi esiningi endaweni zasemakhaya la bajwayele ukulwa khona ngalezi ikhathi zoDisemba mabebuyile emsebenzini bafike baxabana ingxabano zemndeni okuchitha igazi kakhulu okusiphatha kambi samaphoyisa. Ingakho sesizama ukusebenza nje ukuthi sibheke kakhulu lezo ndawo la abantu bejwayele ukulwa khona ukuze sizame ukuvikela ukuthi bangali. Zimoto ezingama-36 ezithe zanikezelwa emapoliseni namhlanje neza kuncedisa ukulwa ulwaphulomthetho. Kuqhutywa uphando ngokwipolisa elineminyaka engama-31 elitholwa ngokubetha inkwenkwana ene-13 leminyaka esiseleni samapolisa eLutsville eKapa. Umkomishinala wamapolisa eNtshona Koloni uNjengele Thembisile Phathekile uqhwebele izandla abahlali abaze ngaphambili nolulwazi watsho ke eqinisekisa ukumiswa kwalo elipolisa emsebenzini kwesi sikhululo nakubeni lisasebenza kwesinye isikhululo. Lisamisiwe ukusebenza kwisikhululo samapolisa eLutsville eKapa. Ipolisa elityholwa ngokubetha inkwenkwana eneminyaka eli-13 eyayigcinwe eziseleni zamapolisa ngo-Oktoba. Look, there was an incident where a minor was assaulted by a detective, which that detective was arrested, and the matter is in court, and we are dealing with it departmentally. We have transferred that person out of that station whilst the departmental steps are being followed. In the meantime, he is still serving the other people on the other side, knowing that is under investigation in terms of our internal disciplines. Kuvakala ukuba sele inguqhelekile lo amapolisa aphatha gadalala abantu kwesi sikhululo yaye amatyala kumila kunje awaqhubeli phambili. This is one of the cases that's why we feel that they are abusing their power. You went to police station, opened a case against one of the members. I will tell you that case will not go anywhere. It just disappear. Kambe umkhanelwa wakhululwa ngebheyili yama-2,000 yaye lomba usezinkundleni zamatyala. Lihlehliselwe umhla wama-28 kuJanuwari wonyaka ozayo ityala lobuqhophololo likaMnumzana uKabelo Gwamanda nobengusodolophu wesixeko saseRhawutini. uGwamanda uvele nje kancinci kwinkundla kamantyi yaseProtea eRhawutini ngalentsasa utyholwa ke ngokuthatha ngondlela mnyama iimali zabahlali baseSoweto esebenzisa ipolisi yobuqhophololo kamasingcwabane. Obuqhetseba baqala ngonyaka ka-2011 ukuya ku-2012 kusetyenziswa inkampani yakhe uGwamanda ebizwa iThemba lama-Afrika. uGwamanda ubanjwe emva kokuba amaxhoba obuqhetseba aye amangalela kwisikhululo samapolisa saseProtea Glen emva kokufumanisa ukuba le nkampani yaphela emehlweni. Umphathiswa wezothutho kuzwelonke unkosikazi Barbara Creecy uthi bathumele igqiza elikhethekileyo lophando ukuya kukhangela intsusamabandla yengozi yemasikizi eyehle kwiphondo laseMpuma Koloni izolo. Bali-15 abantu abaphulukene nobomi babo kule ngozi neyehle ngentseni yayizolo kuhola u-N9 ngaphandle kwaseGraaf-Reinet. Umphathiswa uthi uninzi lweengozi zibangelwa kungakhathali kwabaqhubi. Watsho ke ebongoza abaqhubi ukuba baqhube ngononophelo ezindleleni
ngeli xesha leziyunguma. Let me start by expressing my condolences to the families of those who were killed in this horrific accident, and of course, well wishes to those who are still recovering in hospital. The Road Traffic Management Corporation has sent an investigating team to the Eastern Cape to understand the cause of the accident. What we do know is that 75% of accidents on our roads are caused by driver behavior. Iyaqhalabisa kubafuyi into yokuthathelwa imfuyo yabo ngetshova kuxhotyiwe rhoqo ngobusuku eMpuma Koloni. Iinkokheli zemveli zityhola ngelithi amapolisa ecandelo elijongene nokwebiwa kwemfuyo oyisakele. Kwelinye icala amapolisa athi abafuyi abayiphawuli ke ngendlela efanelekileyo imfuyo yabo. Ukanti ke uNtsiki Noyiya uthunga injobe bandla. Ubusela bemfuyo kweli phondo buqatsele kwindawo ezininzi sityelele kunontyankashe kuqumbu apho umzila wobusela bemfuyo iyimizi ezindonga namangcwaba ngenxa yeemfazwe ezaziphathelene nobusela mandulo phaya. Kunqokhwe eMdeni uba uZwelitsha Mnango ubenegusha ezingaphaya kwama250 kodwa ngoku ushiyeke nembinana. Bafikile nge-24 ka-Agasti abazange bahambe nazo, bebuya nge-8 kaSeptemba hayi bahamba nazo, zashiyeke zishiyekayo bebuya nge-9 kungumvulo eziminini, babephethe izibhamu ezikhulu i-AK ne-R5. Bendidubula nesekameleni bafohloza ifestile benza yonke into, bagqibezele ezo bezishiyekile bashiya kuklini kwam. Imfuyo kuphela kwesiseko sokuphila kuye. Kubuhlungu sisi, kangangoba ndiluze nje ne-weight ngoba ithemba lam likule mfuyo. Nabantu abam ndijonge uba ndibafundise kule mfuyo. Ndinalaa mntana useyunivesithi ufunda ngesigusha. Besixhomekeke kuyo le mfuyo ithathiweyo. Ngoku nasekunzima noba kube khona izinto endizicelayo ezinjengemali, kufuneka ndiqale ndicinge ukuba bazowenza kanjani abazali phambi koba ndicele izinto ezininzi ngoba imali ndiyayazi uba ayikho, besixhomekeke kuzo ezigusha. Amapolisa athi kubalulekile ukuba amafama asebenzise uphawu olufanelekileyo ingelulo olo lwepeyinti ethi ikhuthuke maxa wambi. If the livestock is not marked, it then becomes a major challenge to police crimes such as stock theft. The whole process of registration falls under the Department of Agriculture, Land Reform and Rural Development. However, our stock theft and endangered species units do assist in facilitating in the process for the owners to register. Kodwa amafama atyhola ngelithi imfuyo yawo ithathwa ngetshova esibayeni hayi emadlelweni ze iye kuxhelwa ngoko nangoko ngoku inawo amaphawu afunekayo. Ubawo uMnango kungoku nje uthi isipho kwentonga yomnquma kurhulumente angasithakazelela ze ayifuthusele kwenye indawo imfuyo yakhe akwazi ukufundisa abantwana bakhe. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kunqokhwe eMdeni kuqumbu. Ukanti siyabuya kwakhona ngolwesine nesiqendu sesibini nesimalunga nokwebiwa kwemfuyo kwiphondo laseMpuma Koloni. Kuqinisekiswe ukubanjwa kwabantu abangama50 baseMozambique ebezama ungena kweli ngaphandle kwempepha mvume kumda elibombo border post ngelixa ke amagosa eBorder Management Authority encomile umthamo wezithuthi ezibhalisiweyo kulomda. Abila isoma amagosa alawula umda elibombo border post kulandela ukunqakula abantu abebezama ukungena kweli ngomgunyathi
bevela kwilizwe laseMozambique. We have been briefed that there's about 50 people or so who were arrested today for trying to cross here. But we believe BMA will issue full statistics with regard to this in due course. Ngelixa i-Border Management Authority iqinisekisile ukuba okwangoku basaqhuba kakuhle ekubhaliseni abantu abahambele eMozambique nakweli loMzantsi Afrika. Processing is going very well. As you can see, movements are starting to increase. We have high numbers and we're expecting more, as we are coming close to the Christmas season. So far, we have been assured that, there won't be any interruptions further. And we're able to process all the trucks that were queuing on the N4 corridor towards the port. So it is a good sign that, trade is taking place at this point. And we are hoping that in the next coming days, we'll be able to still process as we move towards Christmas. Abahambi ke bona banethemba lokokuba akuzukubakho qhushululu nazidube-dube eziza kuphazamisa uhambo lwabo. At the moment, we're still okay, according they decided now. So that's why we are crossing to see if we can go to Sota. But anyway, by the way, at the moment, we're still calm until they decide what they're going to do. But still calm now. Ngelixa abaqhubi bebongoza ukuba izithuthi zabo zibe semgangathweni wokuhamba ibanga elide yaye baqhube ngobunono. Unozinti weBafana Bafana neMamelodi Sundowns uRonwen Williams wenze imbali phezolo kubusuku angasoza bulibale ebomini bakhe ngethuba ephumelela iimbasa ezimbini kumsitho weCAF Awards obanjelwe eMarrakesh eMorocco. Lenzalelwane yaseGqeberha ifumene imbasa yokuba ngoyena mdlali wonyaka obalaseleyo kumaqela ebhola ekhatywayo kwilizwekazi leAfrika kwanewonga lokuba ngunozinti wonyaka obalaseleyo eAfrika. Ibengumbono omxesibe eMarrakesh eMorocco phezolo izixujeje nezixukujeje zebhola ekhatywayo kwilizwekazi leAfrika zidibene ukuza kuwonga amaqobo namaqobokazana athe aziqaqambisa kulo nyaka. Unozinti weMamelodi Sundowns neBafana Bafana uRonwen Williams ebequqa ebuyelela eqongeni nanjengoko efumene iimbasa ezimbini enkulu kuzo eyileyo yokuba ngunozinti wonyaka ogqwesileyo eAfrika. I want to take this opportunity to thank all the coaches that I've worked with throughout my career. It wasn't easy, but you guys pushed me to be the player that I am today. I know this win will inspire millions and millions of South Africans to believe in themselves, to push boundaries, and never forget your dreams are valid. uWilliams uchasela lithamsanqa kwalona wonga likhulu lomdlali wonyaka eAfrika neliphunyelelwe nguAdemola Lookman ongumdlali weAtalanta neqela lesizwe laseNigeria. This award today is a blessing to me, to my family, to my nation, and to be recognized as the best player in Africa. Ibingunyaka omhle kakhulu lo kuRonwen Williams kwaye ubusuku baphezolo bubusuku angasokuze abulibale ebomini bakhe. Nkosi kakhulu ke mamjwarha nomamzanko kwideska yenu yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna kaloku kulam iqonga lemozulu mna igama lam ndinguthabile makaphela ndiyinzwakazi yasebathenjini mvanje yenjenje imozulu siye sivule mbukeli ekhaya ngokujonga kaloku umfanekiso wethu wokuqala ophawula ngamandla iziganeko kaloku apha emzantsi nje basibona kakhulu phaa kwimpuma nomntla-mpuma wonke nje umzantsi afrika phaa ephondweni ngokubanzi erhawutini phaa amazantsi funda kumantla Pretoria eTshwane bevuswa phaa ekuseni kwakhona lela shumi nje likhatshwa sesithandathu nokakufumele kamnandi nje xa besonga imini yabo kwakhona ngalamashumi amathathu akhatshwa sesibini kanti ke amaqondo wakho mbukele ekhaya phantsi naphezulu ngelokuqala iphondo kusempuma koloni njengaphaa kwimpuma yelaphondo futhi naphaa kumbindi kokaladokho kwasekuseni futhi kwakhona futhi akhona mafu nenduthumo ngamandla xa beqoso lethu usuku lwabo kwakhona ngamashumi amathathu nje abenani kanti kasihlabela mgama ngokubanzi kwakhona phaa ephondweni elise-Free State ngumbindi ke elo phondo apha kumzantsi afrika nje amazantsi futhi njengaphaa eBloemfontein kwasekuseni kwakhona futhi zezomvula nendudumo ngelashumi nje elinesine
njani bukele ekhaya ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso phaya ngasenqomeni kumazantsi futhi ewuster kwasekuseni qabaqaba njengamafu ngokungephipha ya ngelashumi kwakhona nesithathu futhi kuye kutshisa kamnandi ngorhatya ngamashumi mathathu abe nesibini bukele ekhaya ithi cunam kwakhona siqwalasele futhi kaloku imozulu phaya ephondweni lasenorthern cape ngomso kumantle kurumani kwasekuseni futhi kusibekele nje yonke intsasa ngelashumi nje elikhatshwa sisithoba kanti xa belala phaa ngorhatya futhi ngawo lamashumi amathathu abe nesithathu ithi cunam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni elise-northwest ngomso phaa kwintshona yelaphondo phaa kumazantsi futhi morule ngomzekelo phaa kwasekuseni futhi zezomvula zintshizane nje ngelashumi elinesibhozo kanti ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laserhawutini ngomso amazantsi nempuma yelaphondo springs kwasekuseni phaya ngelashumi nje elikhatshwa sesasihlanu kuyanetha kuyaduduma yonke nje lamva kwedinala ngamashumi amabini aze abe nesibhozo mbukele ekhaya yenjenje kwakhona kaloku imozulu xa sithe chu sijonge phaa kumantla apha eMzantsi Afrika amazantsi bilabila phaya ekuseni futhi kunganetha kududume kubaneke nje yonke lamva kwemi noxa ke bukele ekhaya kungabandi nje kwaphela ngamashumi amathathu abe nesithathu kanti sehle ngokubanzi kwakhona futhi phasi jonge kwakwiMpumalanga yelaphondo kumbindi phaa amazantsi futhi kwa-emelo kwakhona futhi kusanetha yonke intsasa ngelashumi nje elikhatshwa seso sithandathu naphaa kosithandathu nekuseni kuhle nje kuyancomeka kanti kokugqibela nqa ephondweni laKwaZulu-Natal ngomso amazantsi phaya eKokstad kungabandi ekuseni ngenkwankca nje elishumi elinesibini kanti kuhle naphaya eThekwini futhi kwimpuma namazantsi wala mandla ngamashumi abini nje abe nesibini mna ndikuthanda kangaka xesha lemyawuli Mathongo amnandi.